Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbee Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga senantiasa bersemangat dan sihat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan especially for you. Kamu satu-satunya di hati dia. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia, seseorang yang hanya menginginkan kamu dan kamu adalah yang satu-satunya di hati si dia. Baiklah, kita akan terus ke general reading dan pembacaan umum ini terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu, maka berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Baik teman-teman, kita lihatkan dahulu siapakah dia, seseorang yang hanya ada kamu di hatinya si dia. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang hanya ada kamu di hatinya si dia. Siapakah dia? Seseorang yang hanya ada kamu di hatinya si dia. Seven deadly sins. Wow. Sepertinya orang ini adalah seorang yang agak duniawi, teman-teman ya. Banyak keinginannya dan orang ini sepertinya saya merasakan sangat menyukai kecantikan dan mudah tergoda akan sesuatu yang cantik di sekelilingnya ya. Ini terbuka kepada cewek ataupun cowok, tetapi saya merasakan orang ini banyak habit-habit ataupun kecanduan-kecanduan tertentu ya. Mungkin kecanduan online, kecanduan alkohol. Mungkin seseorang ini suka minum alkohol ya. Mungkin tidak semua, ataupun dia mungkin ada kecanduan-kecanduan yang tertentu seperti gambling, berjudi, semua habit-habit yang kurang memuaskan. Ataupun orang ini terlalu suka main games online sehingga tidak pergi kerja, tidak tahu apakah waktunya sekarang, terlalu obses dengan sesuatu perkara. Mungkin juga orang ini sering ketinggalan waktu sembahyangnya, begitu teman-teman ya. Seorang yang sangat mengejar perkara-perkara duniawi. Dan saya merasakan masih ada kecanduan-kecanduan ini seperti dating online dan sebagainya yang perlu dia singkirkan. Dan daripada energi ini, sangat lucu teman-teman, saya menangkap mungkin dia seorang yang sudah lama single. Maka apabila seorang yang sudah lama single, baik seorang janda, duda ataupun seorang yang jomblo, tidak pernah bernikah, maka sewajarnya teman-teman ya, dia akan ke arah ini. Mungkin kerana kebosanan. Now guys, saya bukan memberikan excuse ya terhadap segala sesuatu yang dia lakukan, tetapi sepertinya dia sudah terbiasa melakukan ini ya, mungkin membuka handphonenya, melihatkan online app yang mana dia boleh berkenalan dengan orang ramai, melihatkan kepada gambar-gambar tertentu, ataupun orang ini suka minum bir, suka minum minuman yang beralkohol, suka berjudi, suka bergadang di lewat malam dan sebagainya, ataupun terlalu obses dengan bermain game di handphone ya, sehingga bermain game di handphone ini teman-teman ya, tidak tertakluk kepada yang muda sahaja. Ada kalanya orang yang sudah berusia sekalipun, jikalau khususnya jika mereka belum bernikah, sudah lama jomblo, single, maka bosan. Ini yang mereka lakukan setiap hari ya, ataupun suka memandang kepada sesuatu itu agak lama, sangat obses akan sesuatu perkara, ataupun sangat mengejar material, sangat menyukai wang. Wang itu sangat penting baginya. Nah, seven deadly sins ini adalah sesuatu yang kita tergoda. Sebagai manusia, kita akan tergoda dengan sesuatu itu berlebihan. Ada orang ini teman-teman mungkin mempunyai habit-habit ini yang tidak kamu ketahui. Tetapi sepertinya hanya ada kamu di hati si dia. Kita akan buka kad dengan lebih jelas ya. Apakah dia seorang jomblo, ataupun seorang single parents, ataupun seorang yang memang tidak pernah bernikah ya. Kita lihat lagi. Ataupun orang ini sudah lama tinggal bersendirian, maka dia begitu bosan akan hidupnya dan akan melakukan semua ini ya atas dasar kebosanan. Wow, kamu lihat ya, ini sangat, it's really strange ya. 7 deadly sins and 7
heavenly virtue. Sepertinya orang ini dapat mengimbangi tabiat-tabiat buruknya dengan kebaikan. Dia seorang yang sangat baik hati. Kamu lihat dia, kad ini keluar bersebelahan seperti positif and negatif bersebelahan dengan satu sama lain. Saya menangkap walaupun dia mempunyai tabiat-tabiat ataupun habit, bad habit seperti ini, mungkin mementingkan kerja, terlalu gila bekerja, terlalu gila mencari uang, terlalu fokus akan pekerjaan. Itu juga sesuatu yang berlebihan, boleh dikategorikan sebagai 7 deadly sins. Di sini bersebelahan dengan 7 deadly sins adalah 7 heavenly virtue yang juga menunjukkan dia tidak pernah meninggalkan ibadahnya. Dari pemahaman saya merasakan orang ini mungkin seorang yang beribadah ataupun seorang spiritual teacher yang beragama. Nah, seorang yang beragama seperti ini, tidak kiralah agama masing-masing, selalunya akan dihadapkan dengan ujian yang seperti ini. Lebih kamu beribadah, lebih kamu percaya akan agama kamu, kuat sembahyang kamu, maka kamu akan dihadapkan dengan pelbagai ujian. Ujian-ujian seperti yang akan menggoda jiwa kamu terhadap segala perkara-perkara duniawi. Saya merasakan dia seorang yang baik hati. Dia mungkin tidak pernah meninggalkan sembahyangnya, tetapi agak tergoda akan perkara-perkara duniawi. Kerana kad ini keluar selepas kad ini. Awal tadi saya menyatakan mungkin orang ini tidak akan bersembahyang, tidak akan beribadah. Tetapi yang peliknya, kad 7 heavenly virtue ini keluar di sebelah 7 deadly sin yang menunjukkan banyak dugaan terhadap dirinya jika dia seorang yang baik, beribadah, kuat sembahyang dan sebagainya. Mungkin seorang guru agama, seorang ustaz, seorang ustazah, seorang pastor, apapun itu spiritual teacher, motivational speaker, dia dihadapkan kepada sesuatu yang begitu menggoda akan dirinya. Saya merasakan daripada kad ini bersebelahan dengan satu sama lain menunjukkan ada ciri-ciri dia ingin berubah, pergi meninggalkan ini sebelumnya, ini ke depannya, tetapi seperti bertarung dengan dirinya sendiri, berubah daripada keadaan lama ke keadaan yang lebih baik. Saya menangkap energi seperti hadirnya kamu di dalam hidup dia memberikan impak yang baik, impak yang menyedarkan dia apakah itu keimanan, apakah itu kelakuan-kelakuan yang baik. Prioritasikan perkara-perkara yang baik. Seperti banyak positive energy yang setelah mengenali kamu yang diserap oleh orang ini dan ke depannya, kerana ini kad yang sebelah kiri, ini kad ke depannya, menunjukkan dia beralih. Ada peralihan daripada sebelum ini ke depannya. Ini mungkin daripada setelah berkenalan dengan kamu, menangkap energi-energi yang kamu ini seperti memberikan dia aura-aura yang sangat baik, teman-teman. Dia terpengaruh dengan kebaikan hati kamu, sesuatu yang kamu lakukan dengan baik seperti membantu dari segi keuangan, menolong orang lain, tidak mendahulukan diri kamu tetapi mendahulukan orang lain, mendahulukan dia. Ini membuatkan dia seperti agak terkesan akan kebaikan diri kamu dan secara perlahan-lahan dia berubah daripada seseorang yang begitu mementingkan duniawi, seorang yang cepat tergoda akan perkara-perkara duniawi kepada seseorang yang begitu baik ke depannya. Nah, di sini teman-teman, dia seorang yang sedang dihadapkan dengan pelbagai dugaan dan ujian hidup. Di sini kita ada moving forward. Nah, kamu lihat kad ini terloncat dengan sangat sinkron. Orang ini sepertinya sudah meninggalkan perkara-perkara lama disebabkan oleh pengaruh baik dari kamu dan kini dia bergerak ke hadapan dengan keadaan ataupun kelakuan yang lebih baik, yang lebih memuaskan. Dia berubah secara step by step, teman-teman, perlahan-lahan. Kita akan lihat lagi energi dia, siapakah dia yang hanya ada kamu di hatinya. Memories. Wow. Apabila keluar kad memories ini, sama ada kamu baru menciptakan sebuah memori yang baik dengan orang ini, perhubungan baru, ataupun ini energi mantan yang sudah memiliki pelbagai memori atau kenangan indah bersama kamu. Apakah dia adalah mantan gebetan, mantan tunangan, isteri, suami dan sebagainya, kekasih lama. Nah, teman-teman, di sini sama ada ini perhubungan baru ataupun perhubungan lama. Orang ini mungkin apabila keluar kad memori menunjukkan secara tidak langsung, mungkin kamu dengan dia sudah tidak mengabari satu sama lain,
kurang berkomunikasi atau tidak ada pertemuan akhir-akhir ini, membuatkan orang ini masih memegang memori di antara kamu dengan dia. Walaupun memori itu mungkin tidak lama atau baru ada memori, sepertinya dia sering memainkan memori-memori indah bersama kamu yang tidak dapat dia lupakan. Dia sangat terkesan akan kebaikan kamu, dorongan kamu, dukungan kamu, kasih sayang kamu, membuatkan dia berubah daripada 7 deadly sins to 7 heavenly virtue. Kini satu persatu diperbaiki oleh orang ini. Kita lihat lagi ya. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang hanya ada kamu satu-satunya di hati si dia. Orang ini mementingkan kamu. Kita lihat lagi ya. Wow, resilience. Daripada kad ini teman-teman, saya merasakan orang ini banyak menahan diri. Orang ini mungkin tidak menunjukkan ciri-ciri ini kepada kamu. Contohnya, rasa sayang, rasa rindu, rasa cinta. Tetapi apa yang ditunjukkan kepada kamu adalah di sebaliknya. Seperti acuh tak acuh, datang dan pergi, tarik hulur, hubungan putus nyambung. Jika kamu diamkan dia, tidak ada kesan. Dia juga turut diamkan kamu. Seperti kayu teman-teman ya, tidak tahu bagaimana untuk merespon atau menangkap signal-signal yang kamu sedang merajuk. Contohnya, dia masih seperti kayu, tidak tahu bagaimana untuk merespon akan keadaan ini, padahal kamu memerlukan perhatian dia ataupun responsi dia. Dia cenderung seperti melarikan diri dari kamu kerana saya merasakan orang ini ya, kerana ada resilience, ada sesuatu yang ditahan di sini ya, berdaya tahan untuk menahan perasaannya. Orang ini jika dia rindukan kamu ataupun menginginkan kamu, sepertinya dia tahankan saja, dipendamkan saja. Jika kamu cenderung ngambek, merajuk, cuba mendiamkan dia, dia juga tidak ada respon. And that is the best part. Orang ini seperti kayu teman-teman, tidak tahu bagaimana untuk menangkap yang kamu sedang memerlukan perhatian si dia. Walaupun dia sedar, dia masih tidak bergerak, cenderung melarikan diri daripada keadaan, daripada suasana, seperti ada sesuatu yang dia takut. Apakah ini cinta yang melibatkan orang lain? Nah, kamu sesuaikan kad mana yang resonate dengan keadaan kamu. Saya merasakan orang ini datang dan pergi dalam hidup kamu. Ada rintangan yang perlu dia seperti hadapi dengan kamu di sini dalam hubungan ini ya. Tetapi orang ini sepertinya belum berganjak. Kelihatan datang dan pergi, sering mengingati kamu akan dirinya. Saya merasakan orang ini mencintai kamu, walaupun dia cuba untuk pergi, seolah-olah ada sesuatu yang menghalang atau menahan si dia. Kita lihat lagi di sini ya. Ada face your fears. Nah, saya baru sebutkan ketakutan yang dia rasakan apabila dia mendekati kamu. Apakah dia takut kepada pasangan sahnya, ataupun dia takut dengan pasangan sah kamu, ataupun ini cinta terlarang yang melibatkan campur tangan keluarga yang tidak mendukung, ataupun orang tua, keluarga yang tidak menyukai si dia, membuatkan ada ketakutan, ketidakpastian untuk mengejar kamu. Di sini teman-teman, saya merasakan ada energi kelelahan, kesepian, kesunyian, merindukan kamu, dan dia tahan sahaja. Nah, tema readingan hari ini teman-teman, especially for you, kamu satu-satunya di hati si dia. Kamu lihat dia ada seorang yang sedang lelah, sedih, kesepian, bertemankan seekor, I can't really see what this is ya. Mungkin haiwan peliharaan si dia, kucing, seekor papi, anjing yang disayangi, menemani si dia. Orang ini merasakannya jika dia mempunyai pasangan. Dia merasakan tidak ada seorang pun yang dapat memahami dia seperti kamu. Walaupun jika dia mempunyai pasangan di sini, tak semestinya ada sesuatu yang boleh dia sharing dengan keluarganya atau pasangannya. Ada sesuatu yang dia tidak boleh bersikap terbuka dengan mereka ketimbang dengan kamu. Maka apabila kamu dengan dia mungkin sedang saling mendiamkan, menghindari atau sedang diblokir, maka dia merasakan tidak ada orang yang dapat memahami dia seperti kamu. Dia tidak dapat mencurahkan hati dia ataupun curhat dia dengan seseorang ketimbang dengan diri kamu. Maka dia menghabiskan masanya dengan haiwan peliharaannya atau lebih banyak menyendiri, mendiamkan diri. Saya merasakan ada energi yang ingin mendatangi kamu kerana ada seekor kuda di sini. Tetapi ini hanyalah bayangan.
a shadow of a horse, yang menunjukkan bayangan seekor kuda yang mungkin ingin bergerak ke arah kamu tetapi sepertinya tertahan. Ada sesuatu yang membuatkan dia seperti apakah dia harus maju atau mundur kerana ada energi ketidakpastian, ketakutan di sini. Baik teman-teman, good fortune. Teman-teman, orang ini merasakan kehadiran kamu, dapat mengenali kamu adalah sebuah memori yang sangat indah dan dia merasakan sangat beruntung yang kamu hadir di dalam hidupnya. Dia tidak menyangka orang seperti dia dapat menyambut kehadiran kamu. Seperti kehadiran kamu ini adalah seperti sebuah anugerah dari Tuhan buat si dia. Mungkin di sini saya menangkap ada energi perbezaan usia yang ketara dan juga perbezaan agama. Orang ini menepikan perbezaan agama di antara kamu dan dia merasakan wow. Agama sendiri sekalipun yang mempunyai persamaan agama pun tidak melayan dia sebaik dengan kamu jika ketimbang dengan kamu, walaupun ada perbezaan agama di sini. Nah, saya tidak menyebut agama-agama yang tertentu, kamu sesuaikan saja. Yang pasti orang ini merasakan walaupun ada perbezaan agama, rasa cinta, rasa kasih sayang itu diwujudkan, diberikan oleh kamu. Dia tidak merasakan ini dengan orang yang sama agama dengannya. Pemberian ini begitu bermakna, kamu seperti anugerah dari Tuhan kepadanya. Orang ini sangat touch, sangat terasa akan kebaikan yang kamu tunjukkan kepada dia. Walaupun di sini perbezaan agama itu sangat ketara. Di sini agama itu diketepikan. Love itu yang diutamakan. Maka orang ini seperti sangat being touched by you. It's like being touched by an angel. Dia merasakan dia disentuh oleh seorang bidadari, seorang malaikat. Tidak pernah disayangi seperti ini, seperti ibunya sendiri, seperti ahli keluarganya sendiri. Walaupun mungkin di sini ada perbezaan usia yang ketara dan agama yang sangat berbeza, tetapi love, cinta itu diutamakan. Orang ini sangat tersentuh akan kebaikan kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah energi hubungan kamu saat ini? Bagaimanakah dia memandang kamu di dalam hubungan ini dan bagaimanakah kamu memandang dia di dalam hubungan ini? Jika kamu rasakan ada energi yang dapat kamu kaitkan dengan seseorang, cuba fokuskan energinya atau wajahnya di sini. Kamu tenang saja teman-teman ya. Just relax, calm down ya. Tarik nafas dan fikirkan memori-memori indah bersama seseorang yang benar-benar membahagiakan kamu. Fikirkan yang positif saja. Walaupun mungkin dengan orang ini pernah ada pertengkaran, salah faham. Tetapi ketepikan semua itu. Fokuskan kepada cinta. Fokuskan kepada kasih sayang. Fokuskan kepada memori-memori indah yang membuatkan kamu dengan dia saling ketawa, tersenyum, saling memandang each other ya, satu sama lain dengan begitu intens. Fokuskan energi itu ke sini. Seseorang yang mampu membuatkan kamu tersenyum, ketawa sendiri, senyum-senyum sendiri. Itu energi yang kamu fokuskan saat ini. Dan kita akan membuka. Wow. Kamu lihat ya teman-teman, kad ini terjatuh dengan sendiri. Family, dan saya baru sebutkan barusan tadi, merasakan kebaikan kamu seperti ahli keluarganya sendiri. Saya tidak tahu mengapa ya teman-teman ya, di sini ada tangan yang kecil menggapai tangan ibunya. Orang ini di sini ada beberapa energi. Jika dia seorang cowok yang sedang kita bincangkan, dia merasakan kamu seorang cewek yang dia cintai, yang memberikan kasih sayang seperti ibunya. Okey, itu energi yang pertama. Kasih sayang yang seperti ibunya. Energi kedua, dia menganggap kamu seperti ahli keluarganya sendiri. Mungkin beberapa di antara dia juga yang jatuh cinta dengan kamu, menganggap kamu seperti seorang adik atau memanggil kamu adik. Dari dalam gurauan yang mungkin akan memanggil kamu adik, kamu akan memanggilnya abang. Walaupun ada perasaan cinta di antara satu sama lain. Itu energi kedua. Energi ketiga teman-teman, saya merasakan sepertinya kamu dengan dia mungkin menyukai anak-anak kecil. Jika kamu dengan dia saling single. Energi keempat, saya merasakan mungkin kamu dengan dia pernah ada anak bersama. Jika ini energi mantan. Energi kelima, seperti saya katakan tadi, banyak energi yang diserap di sini. Adakah kamu seorang single parents atau dia seorang janda atau duda yang mempunyai anak?
Nah, kamu sesuaikan. Saya sudah sebutkan 5 energi di sini yang pasti berpegangan, memegang tangan ini menunjukkan apa? Orang ini energi ke-6 ya, sangat memerlukan kamu. Dia memerlukan dukungan kamu walaupun apa yang terjadi di antara kamu dengan dia di sini, kalau boleh, jika ada perselisihan faham, jika ada yang sedang menghindar satu sama lain, kalau boleh janganlah dilepaskan tangan ini. Kamu faham ya? Ada 6 energi yang berbeza. Sebenarnya banyak lagi teman-teman. Tapi saya tak boleh go on and on ya. Kepada satu kad nanti lama. Kita akan buka kad yang lainnya. Hubungan kamu dan dia. Nah, control. Nah, orang ini dalam diamnya teman-teman ya. Jika dia tidak dapat memiliki kamu seutuhnya. Mungkin seperti saya katakan tadi, ada rintangan, halangan. Ataupun ini ada mantan, kamu sesuaikan sendiri. Dia seorang yang pernah mengontrol kamu jika dia energi mantan. Jika di sini adalah energi yang belum bernikah, masih di tahap pendekatan, teman tetapi mesra, begitu ya. Ataupun saling mesra, flirting dengan satu sama lain. Walaupun dia memendamkan perasaannya kepada kamu, sepertinya di sini dalam hati, dalam diamnya dia ingin mengontrol kamu teman-teman. Kalau boleh tidak mahu kamu jatuh ke lain hati, pergi ke lain hati dan tidak mengendahkan dia. Kita akan lihat lagi ya, orang ini seperti dalam diamnya, mata dia akan mengekang kamu, memastikan kamu tidak macam-macam di hadapan dia atau memantau pergerakan kamu, apa yang kamu bualkan, apa yang kamu lakukan bersama dengan lawan jenis. Dia akan perhatikan ini. Baik teman-teman, confusion. Saat ini ada sesuatu yang berlaku di antara kamu dengan dia, membuatkan dia seperti kebingungan. Dia tidak pasti ya, mungkin ada energi yang menunjukkan dia ingin berundur contohnya. Meninggalkan koneksi ini, saling menghindar, memblokir. Mungkin dia ingin pergi. Sudah lelah akan koneksi yang tidak tahu ke manakah arah tujuan hubungan ini. Dan dia tidak mahu menyakiti kamu in a long run. Kedepannya akan menyakiti kamu. Mungkin dia merasakan harus berkorban, melepaskan satu sama lain contohnya. Tiba-tiba kamu dengan dia mungkin akhir-akhir ini terkoneksi kembali. Mungkin terjumpa, berselisihan di mall, di mana-mana, ataupun ada sesuatu yang membuatkan kamu kembali terkoneksi dengan dia, contohnya. Maka dia merasa bingung saat ini. Mengapa perasaan ini kembali wujud, kembali terkoneksi? Energi kamu dengan dia, terjumpa kembali. Dia seperti kebingungan. Mengapa ke akhir-akhir ini sering seperti memikirkan kamu, merindukan kamu? Energi kamu sampai ke dia. Intuisi dia berkatakan kamu masih memikirkan dia. Dia pula kembali memikirkan kamu. Ada confusion di sini. Mengapa ke alam semesta sengaja menemukan kamu dan dia padahal ada perbezaan usia yang ketara. Ada persefahaman yang berbeza. Ada agama yang berbeza di sini. Cinta yang tidak sepatutnya terjalin kerana mungkin ini bersegi-segi. Cinta terlarang dan sebagainya. Ini membuatkan dia kebingungan. Apakah dia harus untuk melayan kamu sebatas pertemanan juga kadang-kalanya melihat kamu dengan lawan jenis begitu mesra. Ada energi jealous, cemburu, sakit hati membuatkan dia ingin mengontrol kamu. Nah, beberapa di antara kamu berdiri dengan orang yang tanda lahirnya, tarikh lahirnya, mungkin tarikh lahirnya 1, 10, 28, 19. Tarikh 3. Nah, kamu sesuaikan nombor-nombor ini. Saya ulangi. 3, 2, 1, 10, 19, 28. Orang ini tinggi cemburunya. Dia seorang yang sangat bercita-cita, banyak keinginan, tetapi sangat posesif. Maka orang ini cenderung mengontrol kamu dan sangat kuat cemburu. Kamu sesuaikan angka-angka itu ya, mungkin tarikh lahir, tarikh-tarikh special, bulan-bulan special, nombor handphonenya ataupun nombor mobil, nombor kenderaan, nombor rumah dan sebagainya. Kita lihat lagi, communication. Teman-teman, ini ada beberapa energi juga di sini ya. Sama ada kamu belum pernah bertemu dengan orang ini secara fisik, tidak pernah bertemu, ataupun lebih banyak berkomunikasi ketimbang dengan pertemuan. Agak sukar untuk bertemu. Untuk kamu yang pernah bertemu, mungkin hanya sekali-sekala. Kebanyakannya dilakukan melalui komunikasi. Sama ada video call, audio call, texting dan sebagainya. Melalui social media. Sama ada kamu pernah bertemu ataupun tidak pernah bertemu, ataupun ini adalah sebatas hubungan online dating,
long distance relationship. Tetapi yang pastinya saat ini orang ini merindukan sebuah komunikasi dari kamu, dan selalunya hubungan kamu dengan dia sepertinya terjalin melalui sebuah komunikasi. Dan apabila berkomunikasi, biasanya menyambung, akan berbual dengan begitu lama sehingga tidak mahu meninggalkan satu sama lain. Seperti on and on talking with one and another, tidak mahu meninggalkan satu sama lain. Orang ini sangat menyukai suara kamu, sangat merindukan suara kamu, suka memainkan audio-audio ataupun perkara-perkara yang kamu bincangkan dengan dia, sering-seringan memutar ini di kepalanya. Jika saat ini kamu dengan dia mungkin kurang komunikasi atau sudah lama tidak berkomunikasi, orang ini sedang kebingungan. Apakah dia harus seperti kuda ini? The horse is in the shadow. Apakah dia perlu mencari kamu? Ada energi kerinduan, ada energi kebingungan. Masih ada sisi ingin mengontrol. Kalau boleh kamu jangan ke lain hati. Apakah kamu masih menanti dia? Setelah sekian lama, bertahun-tahun lamanya, apakah kamu masih mempunyai rasa cinta buat si dia? Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Saya tidak menutup kemungkinan ini juga mungkin merupakan hubungan baru yang awal semuda jagung teman-teman ya, mungkin setahun, 2 tahun setengah. Pada saya itu masih baru, dan orang ini sudah terbiasa dengan dukungan kamu dan sepertinya mulai jatuh cinta secara emosi. Kenapa saya katakan itu? Saya menarik energi yang pada awalnya dia tidak begitu tertarik seperti benar-benar falling in love dengan kamu, hanya sebatas ketertarikan. Tetapi seiring berjalannya waktu, seperti mulai jatuh cinta melalui emosi. Kamu berjaya menangkap dia melalui, bukan secara melihat dengan mata ya, kecantikan luaran, ketampanan dan sebagainya, tetapi kamu berjaya mengikat hati dia. Now you manage to get this person emotionally. Dan ini selalunya teman-teman, jika kita berjaya menangkap orang melalui emotional connection, ini sangat tahan lama teman-teman. Sesuatu yang akan go on and on forever. Dia mungkin jatuh hati dengan lawan jenis yang lain melalui godaan secara fizikal. Tetapi selalunya kalau ke arah fizikal, godaan seperti itu tidak akan lama. Tetapi godaan secara emotional attraction akan selalunya berterusan. It's like love forever. Itu yang saya tarik hari ini ya. Kita lihat lagi teman-teman ya. Saya berterima kasih dengan kamu kerana saya merasakan ramai yang memfokuskan kepada energi ini dan membantu saya kerana saya mendengar kata-kata ini di telinga saya ya. So thanks to you guys kerana saya berjaya menangkap energi ini. Nah, kamu lihat sendiri ya. Perbezaan yang ketara seperti saya sebutkan awal tadi yang membuatkan ada rasa rejection. Seseorang yang harus memadamkan api cinta ini. Pengorbanan teman-teman. Seseorang yang merasakan dirinya di-reject atas alasan yang tertentu, dan seorang lagi yang di-reject tidak dapat menerima hakikat ini. Seorang lagi yang reject ini yang terpaksa memadamkan api cintanya, merasakan ini terpaksa. Mungkin ada perbezaan agama, usia, tidak mendapat dukungan keluarga dan sebagainya. Cinta yang mengalami banyak halangan dan rintangan dan ujian, maka orang ini seperti berdaya tahan, harus menahan cintanya untuk kamu, berkorban memadamkan api ini, dan kamu masih lagi menyala api cintanya. Contoh, ataupun dia yang masih menyalakan api cinta ini, kamu berundur. Nah, orang yang di-reject di sini tidak dapat menerima hakikat ini. Mengapa saya katakan begitu teman-teman? Kerana masih ada asap. Now guys, be very aware. Jika asap itu tidak dipadamkan, asap ini sebenarnya lebih bahaya daripada api ini. Kenapa saya katakan itu? Jika asap ini tidak dipadamkan dengan baik-baik, menunjukkan apa? Bahang ya, api cinta itu, kepanasan itu masih wujud. Bila-bila masa saja, it will spark again, akan menyala kembali. Maka kita harus benar-benar untuk memadamkan api, kena pastikan mancis ini tidak lagi berasap. Jika mancis ini masih berasap, menunjukkan apa? Asap ini merupakan asap-asap yang masih wujud di hatinya. Walaupun dia terpaksa berundur, masih ada asap cinta ini yang mungkin akan spark kembali, menyala kembali bila-bila waktu sahaja. Orang yang di-reject di sini, sama ada kamu di tempat ini, di posisi ini, atau dia berada di posisi ini, mengalami kesukaran untuk menerima hakikat yang seorang harus pergi.
Adakah saya jelas, teman-teman? Saya harap kamu faham ya. Dengarkan dengan telinga kamu dan dengarkan dengan hati kamu. Ketepikan emosi agar kamu dapat menyerap energi ini dengan pemahaman yang baik. Jangan gunakan frustasi dan rasa amarah kamu, tetapi gunakan rasa sayang, cinta kamu di sini. Di sini ada pengorbanan yang dikorbankan salah seorang dari kamu di sini harus di-reject kerana ada perbezaan dan sebagainya. Kamu sesuaikan sendiri ya. Agak penat, saya rasakan kamu mungkin akan bosan jika saya sering ulangi perkara yang sama. Baik teman-teman, di sini ada self-worth. Kad terakhir menunjukkan masing-masing menarik diri dan cuba seperti mengutamakan diri masing-masing. Saat ini kamu dengan dia seperti mungkin ya, keep this relationship quiet, mendiamkan suasana, mendiamkan keadaan, mendiamkan satu sama lain dan sedang self-worth, mencari jati diri, introspeksi diri, memperbaiki diri masing-masing, tidak begitu memfokuskan kepada hubungan ini. Mungkin ada yang sudah pergi meninggalkan atau mendiamkan hubungan ini, kurang berkomunikasi atau benar-benar sudah berganjak pergi. Self-worth ini juga menunjukkan masing-masing seperti ingin melihat ya, menjaga diri masing-masing, menilai diri masing-masing, sibuk dengan kerja masing-masing dan mula introspeksi diri. Kamu merasakan harus menghargai diri kamu yang mungkin disia-siakan dan masing-masing fokus dengan hidup masing-masing. Kamu lihat teman-teman, caution. Di sini mungkin juga ada angka 4 dan 22. Kamu sesuaikan angka-angka ini ya. Sepertinya di pihak kamu dan juga di pihak orang ini sangat berhati-hati akan hubungan ini. Kerana mungkin merasakan hubungan ini harus dijalankan tanpa ada orang lain yang tahu, atau hubungan ini harus disembunyikan daripada pengetahuan orang ramai. Adakah ini cinta segitiga, cinta yang harus disembunyikan, atau harus berhati-hati ya dalam mengambil sikap menjalankan hubungan ini kerana mungkin masih memendam rasa buat satu sama lain. Tetapi mungkin ini adalah cinta yang penuh dengan rahsia, hanya kamu dan dia sahaja yang tahu, maka tidak boleh ditunjukkan di publik ya, atau dipublikkan. Maka di sini mungkin ada penglibatan cinta segitiga. Baik teman-teman, kita akan gunakan tarot deck di sini. Kita lihatkan kamu yang satu-satunya di hati si dia. Ini adalah kondisi ataupun energi hubungan kamu dan dia saat ini. Kita lihatkan apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu dari segi perasaannya. Perasaan hatinya yang terdalam buat kamu saat ini. Seseorang yang hanya ada kamu satu-satunya di hati si dia. Kita akan lihatkan teman-temannya, bagaimanakah perasaannya kepada kamu saat ini. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini? Baik teman-teman, di sini tak ada jumping card. Maka kita akan tarik saja ya. Wow, teman-teman, di sini ada Hermit. Dengan jelas menunjukkan saat ini teman-teman ya, orang ini ingin menyendiri. Dengan dalam keadaan kesendirian dia, saya melihatkan ya, kamu lihat apa yang sedang dia pandangkan dalam kegelapan ini. Sudah pasti dalam kegelapan. Kalau tidak, dia tidak akan menggunakan pelita ini. Ini menunjukkan suasana yang gelap. Dalam kesepian dia, dia menarik diri dari kamu. Mungkin ada yang diblokir kerana dia merasakan dia perlukan ruang ya, kerana ada energi confusion, caution yang perlu berhati-hati dalam menjalankan hubungan ini. Dalam kegelapan dia, di kantornya, di dalam pejabat, ofisnya atau di bilik peribadinya. Kamu lihat apa yang dia pandang. Kamu lihatkan simbol ini. Dia memandang kepada gambar, teman-teman. Walaupun dia bertindak seperti do not disturb, saya ingin bersendirian, ingin menyendiri dahulu, ingin diberikan ruang, tapi kamu lihat, dia masih mencari jalan ke kamu. Orang ini sepertinya menarik diri atas alasan-alasan yang tertentu. Di dalam hubungan ini teman-teman, dia harus bersikap bertanggungjawab. Nah, di sini The Hermit menunjukkan kehadiran Virgo yang begitu kuat.
Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang Virgo, ataupun kedua-dua belah pihak adalah Virgo di sini. Kebebasan untuk kamu dan dia itu masing-masing ingin diberikan ruang, itu sangat penting. Maka di sini menunjukkan juga ya, jika kamu masih terkoneksi atau berhubungan dengan orang ini, mungkin kamu dengan dia seperti cinta bebas. Masing-masing tidak mengekang, masing-masing memberikan ruang kepada satu sama lain, walaupun di dalam hati salah satu daripada kamu bersikap sangat cemburuan, posesif dan ingin mengontrol. Di sini energi lainnya, saya merasakan orang ini sedang menarik diri, tetapi dalam kegelapannya dia masih memandang foto kamu, menunjukkan kamu memang satu-satunya di hati si dia. Walaupun kelihatan seperti dia tidak menginginkan lagi hubungan ini, pergi jauh dari kamu, mungkin memblokir kamu, ada kalanya masih menyalakan pelitanya untuk mencari gambar kamu. Orang ini energinya sepertinya sering tertarik. Dia membuka drawer ini ya, laci ini, untuk mencari gambar kamu yang disembunyikan daripada pengetahuan dilihat oleh orang lain. Orang ini masih memikirkan kamu, teman-teman, kerana kamu adalah satu-satunya di hati si dia. Di sini beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang Virgo. Baik teman-teman, kita akan buka kad lagi ya. Ada angka 9 di sini teman-teman ya. Sama ada ini adalah ulang tahun kamu, ataupun angka 9 ini adalah ulang tahun si dia, atau nombor-nombor special di antara kamu dan dia di sini. Banyak kad yang terjatuh. Kita kembali shuffle. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu? Kad pertama menunjukkan walaupun dia menarik diri dari kamu, teman-teman ya, dia masih memikirkan kamu, curi-curi melihat gambar-gambar kamu yang lama dan masih memandang foto kamu di dalam kegelapan supaya tidak terlihat oleh orang lain. Orang ini melakukan ini senyap-senyap ya, secara sembunyi-sembunyi. Wow, teman-teman, The Empress. Sudah ada 2 major arcana di sini yang tertarik. Ini menunjukkan kepentingan kamu di dalam hatinya. Kad ini menunjukkan sangat sinkron tema readingan hari ini. Apabila keluar The Empress, ini menunjukkan apa teman-teman? Kamu adalah satu-satunya di hati dia. Tidak perlu diterjemahkan lagi. Kamu memang adalah ratu, raja di hatinya si dia. Orang ini walaupun ada rintangan, perbezaan dan sebagainya, dia seperti masih ingin bertahan akan perasaan dia buat kamu. Contoh yang paling baik untuk saya berikan di sini, mungkin selama-lamanya ya, dengan terus terang saya katakan, mungkin kamu tidak akan dapat memiliki orang ini secara fisik. Tidak akan ada pernikahan. Terus terang saya katakan, tidak akan ada ikatan. Tetapi yang nyata, kamu telah memiliki hati orang ini dan dia memegang hati kamu di hatinya untuk selama-lamanya. Kamu adalah orang yang dia pilih sebagai ratu, raja, satu-satunya di hati si dia. Apabila keluar Empress, you are the one and only. You are above everything. Apatah lagi di sini keluar 2 major arcana yang menunjukkan kepentingan kamu kepada si hermit ini. Walaupun dia suka kebebasan, berjiwa petualang, kamu tetap ratunya kerana bersebelahan dengan dekat hermit. Seseorang yang dia gunakan pelita untuk mencari. Kamu lihat gambar ini ya. Seseorang yang dia gunakan pelita untuk mencari di sini adalah kamu. Bersebelahan dengan the hermit menunjukkan orang ini memang bersikap acuh dan tidak acuh. Mungkin kadang-kadang datang, kadang-kadang pergi tanpa berita untuk suatu waktu yang panjang. Tetapi kamu tetap begitu penting di dalam hatinya. Orang ini menghadirkan kamu. Dia tetap menghadirkan kamu dalam mimpinya, menghadirkan kamu di waktu malam, menghadirkan kamu di waktu pagi, dan sering mengingati kamu khususnya di waktu dia sedang menjamah makanan. Tidak kira lah ya, sarapan pagi, tengah hari, malam, apabila dia makan, I don't know why. Kamu orang yang pertama akan hadir. Apakah ada sesuatu yang berkenaan dengan makanan di sini di antara kamu dan dia? I don't know you guys. Saya menangkap energi seperti itu. Wow. Di sini ada 3 of Swords, teman-teman. Di sini dengan jelas menunjukkan ya rasa sakit hati saat ini yang sedang berjalan di dalam hubungan ini. Dia merasakan perpisahan ini, sama ada ini saling single ataupun cinta segitiga. Keadaan yang sedang terjedah saat ini ya.
membuatkan dia rasa sakit hati. Kamu tahu teman-teman, jika ini adalah cinta segitiga, dia sangat ingin ya kamu meninggalkan pasangan kamu, atau dia sebenarnya sangat ingin meninggalkan pasangannya. Kamu lihat di sini ada pembunuhan teman-teman. Seorang pria ini sudah menikam pria yang lain dan gadis ini memegang ya. Apakah kamu sedang di antara pasangan sah kamu dan dia adalah di pihak ketiga, atau kamu di pihak ketiga jika kamu cewek yang menonton, atau jika kamu seorang cowok yang menonton, kamu berbelah bagi dengan dua orang wanita. Ini mungkin cinta segitiga, ada perasaan ingin melenyapkan seseorang yang lain, tidak membunuh maksud saya ya, tidak seperti gambar ini ya. Ini hanya gambaran ya, dari segi perasaan dia yang ingin mengontrol teman-teman. Begitu cemburu akan diri kamu dengan pasangan kamu, atau ingin memiliki kamu seutuhnya, tetapi mungkin dia ada pasangan yang belum berpisah, ingin melenyapkan pasangan sah ini, atau ingin melenyapkan orang-orang yang tertentu untuk bersama dengan kamu. Ada perasaan yang begitu seperti selfish ya, mementingkan diri, ingin memiliki kamu seutuhnya di sini. Sebentar teman-teman, saya betulkan kamera agar kamu dapat melihat kad ini dengan jelas. Maka di sini teman-teman ada keinginan, cita-cita yang hanya ingin memiliki kamu untuk dirinya. Dalam diam, saya bagi contoh teman-teman ya, dia mungkin mengenali pasangan kamu, ataupun kamu mengenali pasangannya. Tetapi di sini ada yang berlaku sangat baik, tetapi seperti seekor ular sawa teman-teman ya. Dalam keadaan baik, bertindak dengan keadaan baik, tetapi ada motif-motif tertentu ingin memiliki kamu, tetapi masih belum tahu caranya. Nah, ini adalah energi yang lain, selain daripada benar-benar ada penglibatan cinta segitiga, cinta bersegi-segi di sini. Patutlah tadi ada energi yang sembunyi-sembunyi, harus mengambil precaution, berhati-hati dalam hubungan ya teman-teman. Kita lihat lagi perasaan dia yang ingin melenyapkan orang lain agar dapat bersama-sama dengan kamu, ingin memiliki kamu seutuhnya tanpa ada penglibatan orang lain. Nah, benar kan teman-teman? Kamu lihat The Empress. Ini menunjukkan saat ini saya merasakan dia sedang berpasrah, sedang menanti dan masih belum move on di dalam hubungan ini. Ada sisi yang dia rasakan, wah, setelah banyak yang dia usahakan, banyak yang dia kerjakan, tetapi sepertinya dia merasakan kamu ini seorang gadis yang begitu sukar untuk dia gapai teman-teman. Dia merasakan begitu sukar untuk menggapai kamu di sini. Kamu bukan seorang mudah yang untuk digapai. Kamu terlalu ramai peminat. Tetapi dia sangat mencintai kamu dan dia harus pendamkan dengan penuh kelelahan dan sudah ada energi berpasrah, berkeputusasaan, ingin melepaskan kamu. Dia hanya ingin kamu untuk dirinya dan ini direncanakan secara diam-diam, bersebelahan dengan Three of Swords yang ingin melenyapkan orang lain agar dia dapat memiliki kamu seutuhnya. Hanya inginkan kamu untuk dirinya. Tidak boleh berkongsi, sharing dengan orang lain. Dia pendamkan sahaja keinginan ini di dalam hatinya. Dia benar-benar bercita-cita untuk mendapatkan kamu, tetapi dia merasakan sangat sukar untuk memiliki kamu di sini. Mungkin kamu bukan saja mempunyai pasangan, tetapi kamu juga diminati ramai, diminati oleh lawan jenis yang ramai. Dan dia merasakan begitu sukar untuk memiliki kamu di sini. Orang ini masih belum move on dari segi perasaannya untuk kamu teman-teman ya. Itu saya boleh pastikan. Dan beberapa di antara kamu sedang berdiri dengan seseorang yang usianya sudah agak berusia 40 ke atas, 60 ke atas, masih belum move on, masih memendam akan rasa cinta ini untuk kamu. Wow, kamu lihat ya. Di sini teman-teman, dia sedang cuba memberikan sebuah pembuktian kepada kamu. Dia sedang ingin gigih berusaha agar kamu melihat betapa dalamnya cinta dia untuk kamu. Tetapi semakin gigih berusaha, yang terlihat bukan kamu, adalah mungkin pasangan kamu, pasangan dia, dan orang lain. Dia merasakan dia harus bekerja keras, mungkin kehilangan kepercayaan kamu akhir-akhir ini, jika dia merasakan hubungan ini tidak dapat diteruskannya, kerana dia memendam rasa cinta di High Priestess ini. Dia ingin mengekalkan, sekurang-kurangnya mengekalkan hubungan baik dengan kamu, ingin berdamai, tidak mahu ada yang kerana tidak dapat
meneruskan percintaan ini harus seperti bermasa muka, tidak bertegur sapa. Dia tidak mahu seperti itu. Kalau boleh ingin menjaga hubungan baik dengan kamu, saya merasa orang ini seperti sangat suka mengimpress. Cuba impresi diri kamu. Seperti jika dia keluar dengan kamu atau bertemu dengan kamu, apabila berkomunikasi, banyak usaha yang dia lakukan untuk mendapatkan perhatian kamu. This person like to impress you. Seperti ingin menarik perhatian kamu. Seperti ayam jantan, teman-teman, ya, apabila berkokok akan mendepankan dadanya. Maksudnya jika dia seorang cowok, dia akan berdiri dengan tegap, mendalamkan suaranya, membuatkan kamu terlihat ketampanan si dia. Jika dia seorang cewek, dia akan menggunakan femininity, kelembutan dirinya, the feminine side of herself, agar dia dapat menggoda kamu. Dia akan menggunakan kualitas-kualitas yang dia miliki, sama ada dia seorang wanita ataupun lelaki, hanya untuk mengimpress atau menarik perhatian kamu. Dan dia masih melakukan ini, sedang membuatkan sesuatu agar dia dapat menarik perhatian kamu di sini. Orang ini sangat suka mengimpress diri kamu, teman-teman. Sangat suka membuatkan kamu tergoda akan dirinya. Saya juga merasakan beberapa di antara kamu mungkin merupakan rakan sekerja, sekantor dengan orang ini, mungkin di lingkungan pertemanan kamu, mungkin kamu berkenalan dengan dia di tempat kerja, ataupun kamu adalah orang atasan si dia, ataupun dia adalah supervisor, ataupun bos kamu, teman-teman. Orang ini yang pentingnya, apa yang ingin saya terapkan, mungkin merupakan business partner, rakan sekerja kamu. Wow, hangman, teman-teman, ya. Apa yang sedang dia rasakan kepada kamu? Teman-teman, orang ini terpaksa mengorbankan dirinya dalam cinta ini, ya. Ini seperti mancis ini, rejection. Dia merasakan terpaksa reject kamu dan menggantungkan dirinya. Sebenarnya ini bukan posisi yang dia inginkan. Dia terpaksa seperti jika tidak ada pihak kamu atau dia yang dapat memutuskan pergi meninggalkan, maka dia terpaksa memberanikan dirinya memutuskan hubungan ini dan menggantungkan kamu. Di sini ada pengorbanan dari segi perasaannya untuk menjaga hubungan baik, menjaga persahabatan ini dengan kamu, maka dia terpaksa menggantungkan hubungan ini dan terpaksa mendiamkan kamu atau stuck hubungan yang tidak bergerak, memberikan kamu impresi yang dia tidak berminat akan diri kamu dan hubungan ini tidak dapat diteruskan. Ini sangat memilukan hati kamu. Kamu merasakan dia begitu sampai hati melakukan ini kepada kamu, tetapi sebenarnya ini adalah sebagai pengorbanan dari si dia. Kerana memang benar hubungan ini tidak dapat diteruskan. Maka pengorbanan itu, nah kamu lihat ya, di sini ada the Chariot. Major Arcana hadir dengan begitu banyak ketimbang minor Arcana di sini. Kita ada the Hermit, the Empress, the High Priestess, dan kini ada the Chariot. Teman-teman, orang ini sangat sibuk orangnya, sangat-sangat sibuk. Pekerjaan dia memerlukan segala fokusnya terhadap pekerjaan, datang dan pergi, perlu banyak travelling. Kadang-kadang banyak permintaan kamu yang tidak dapat dia penuhi. Kerana kedua ekor, kamu lihat ya, kedua ekor kerbau ini ya, satu hitam dan satu putih ini bertentangan arah. Ada kalanya dia hanya mungkin melalui tempat kamu tidak dapat berhenti, sangat ingin membawa kamu bersamanya. Ada keinginan sebenarnya walaupun dia berkorban dalam hubungan ini untuk melanjutkan hubungan ini. Tetapi teman-teman tidak dapat banyak yang dia lakukan. Kamu juga berdiri dengan seorang yang benar-benar sibuk dengan perusahaannya, perniagaannya. Apakah dia seorang usahawan? Ahli perniagaan, sangat sibuk ya, benar-benar padat jadual orang ini. Dan terdapat perbezaan yang nyata di antara kamu dengan dia. Saat ini teman-teman, bersebelahan dengan the Hangman ini, dia sedang penasaran. Ingin tahu walaupun dia menggantungkan kamu, memblokir kamu, apakah yang sedang terjadi. Sebenarnya ada keinginan di dalam hatinya untuk tidak menghentikan hubungan ini. Tetapi sebenarnya teman-teman tidak banyak yang dapat dia lakukan untuk kamu. Maka di sini ada penasaran, ingin tahu apakah kamu masih memendam perasaan kamu untuk dia. Kerana orang ini sudah menganggap kamu satu-satunya di hati dia. Di sini saya tidak menangkap energi yang tidak baik seperti saya tangkap
di pembacaan saya yang sebelum ini ya, kad itu menunjukkan semua yang tidak baik. Tetapi di sini tidak begitu. Di sini menangkap energi pengorbanan dari seseorang ya, sangat berbeza dengan pembacaan saya yang sebelumnya. Saya juga tidak pasti teman-teman, energi siapa yang saya tangkap di pembacaan sebelum ini ya, yang begitu toksik sebelum ini. Nah, di sini teman-teman ada Eight of Cups ya, memang energi yang beredar dari hubungan ini kerana terpisah oleh dua orang pria atau dua orang cowok di sini. Ini sangat jelas memperlihatkan ya, cinta segitiga, cinta yang bersegi-segi, harus memilih. Mungkin juga orang ini sudah meninggalkan kedua-duanya. Saya tidak tahu mengapa. Ada 3 tiang, ada 2 gadis ataupun 2 pria, kamu terbalikkan saja. Dia terpaksa mengimbangi dan tidak tahu bagaimana untuk memilih. Ada angka 8 di sini teman-teman. 8 of Cups menunjukkan dia harus bergerak, pergi. Harus memilih ya. Orang ini sepertinya saya melihatkan ya, kembali kepada kad pertama yang terbuka tadi. The Hermit. Saya merasakan saat ini setelah mendiamkan kamu, setelah memblokir kamu, dia sudah mulai lelah dan mungkin ada masalah dengan pasangannya. Jika dia sudah berpasangan, dia mungkin meninggalkan kamu dan pasangannya saat ini dan cuba untuk bersendirian. Di saat bersendirian ini sesuatu miracle ya, keajaiban yang berlaku. Dia mulai pergi ke kantornya, bilik peribadinya, menyalakan pelita itu dan kembali melihat kepada foto-foto lama kamu. Mungkin dia tidak datang kepada kamu saat ini kerana sudah lama memblokir kamu. Ada perasaan malu kerana sudah membuat pemilihan yang salah, pemilihan yang tidak bertanggungjawab, pergi meninggalkan tanpa kata-kata putus atau penjelasan dengan kamu. Saya menangkap seperti ada masalah dengan pasangan sahnya. Mungkin juga saat ini keadaan tidak baik-baik dengan kamu dan juga tidak baik-baik dengan pasangannya. Saya merasakan energi seperti itu teman-teman ya. I don't know you guys, itu yang saya tarik di sini. Saya mungkin tersilap, tetapi ini berlandaskan kad-kad yang terbaca hari ini. Baik teman-teman, kita akan lihat di bottom of the deck-nya. Di sini kita ada Knight of Wands. Wow. Datang dan pergi. Tengok teman-teman, memang ada cinta segitiga ya. Three of Cups. Saat ini saya merasakan dia ingin berjuang ke arah kamu, ingin mendatangi kamu kerana kuda putih ini sudah mulai berangkat. Kamu lihat 2 kaki ini ya. Ada tindak tanduk dari hati perasaannya setelah melihat foto-foto lama kamu, kerinduan, merasakan kesepian, mungkin juga mengalami masalah dengan pasangannya, melepaskan kedua-duanya menyebabkan dia merasakan tersedar, mungkin ingin memperjuangkan kamu dan kudanya sudah berangkat. Ingin datang kepada kamu. Lihat di sini ada Three of Cups. Merindukan sebuah pertemuan dengan kamu, tetapi ini mungkin ada penglibatan energi mantan kamu dan cinta segitiga teman-teman. Banyak angka 3 di sini ya. Angka 3 juga menunjukkan kecemburuan. Angka 3, angka 2, 21 selalunya menunjukkan orang yang kuat cemburu teman-teman. Di sini ada angka 10, angka 1 sudah saya sebutkan awal tadi, dan di sini ada Ten of Coins yang menunjukkan energi kamu yang dengan dia yang sering terkoneksi. Perasaan dia kepada kamu teman-teman, saya boleh pastikan ya, sangat-sangat mendalam. Ada keinginan untuk menanggalkan pakaian kamu. Contohnya untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik, tidak pernah bersentuhan. Cinta dia begitu dalam ya, sehingga ingin sebuah hubungan fisik. Sangat ingin menyentuh kamu di sini. Orang ini sering membayangkannya, bagaimanakah perasaan itu jika dia dapat bersama-sama dengan kamu, jika kamu dengan dia tidak pernah memiliki hubungan fisik. Tetapi jika kamu dengan dia pernah bersentuhan, dia sering membayangkan ini. Kamu lihat ada seorang yang ingin menanggalkan pakaian wanita ini. Ten of Coins menunjukkan perasaan yang begitu mendalam. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang usahawan yang sangat mapan. Duitnya banyak teman-teman. Mungkin mempunyai kenderaan mobil yang mahal, rumah yang besar. Tetapi dia merasakan, walaupun dia banyak uang, kebahagiaan itu hanya boleh dicapai dengan kamu. Tetapi jika di sini cinta segitiga, apakah yang dapat dia lakukan? Walaupun dia banyak uang di sini, maka dia hanya mampu seperti Knight of Wands ini, datang dan pergi. Hanya dapat menawarkan cinta itu sekali-sekala, seperti memberikan kamu impresi kamu ini hanya dimanfaatkan. Cinta segitiga ini sangat complicated teman-teman, membuatkan kita terasa seperti dipergunakan, kerana dia tidak dapat memberikan satu ikatan sah buat kamu di sini.
Cerita ini sangat melelahkan teman-teman ya. Baik teman-teman, energi zodiak yang terkuat di sini adalah Virgo, Taurus, Cancer, Pisces. Cancer hadir 2 kali teman-teman. Yang paling kuat adalah Cancer. Apakah kamu berzodiak Cancer? Dia juga Cancer. Kamu sesuaikan saja. Zodiak Cancer terkuat hari ini. Kita ada Pisces, Hermit, Taurus, dan kita juga ada Taurus juga hadir 2 kali teman-teman ya. Dan zodiak lain yang turut hadir adalah Pisces, Cancer, Scorpio. Saya lihat lagi. Sepertinya zodiak yang tidak hadir dalam pembacaan hari ini ya, tidak terlihat so far ya. Setakat ini adalah Aries, Leo, Sagittarius. Tapi saya menangkap energi api, elemen api. Tetapi tidak ada zodiak ini ya. Zodiak lain yang hadir Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang tidak terlihat jika zodiak ini sangat penting buat kamu adalah Aries, Leo, Sagittarius. Tetapi pada saya jangan terlalu berpatukan kepada zodiak. Tetapi saya menangkap elemen api di sini. Kamu tahu melalui apa? Melalui control, possessive, cemburu. Maka menurut saya teman-teman, semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita lihatkan melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang menganggap kamu adalah satu-satunya di hati si dia. Especially for you today. Teman-teman, so kita akan lihatkan apakah yang ingin dia sampaikan dari perasaannya, berlandaskan perasaan dia ke kamu saat ini, jauh di lubuk hatinya yang paling dalam. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Sesuatu yang mungkin tidak pernah dia utarakan, yang hanya dia pendamkan sahaja. Tetapi melalui pembacaan ini, kita akan bongkar apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Nah, kamu lihat teman-teman. Oh my God. Begitu sinkron. Especially for you. Tema readingan hari ini. Kamu satu-satunya di hati dia. Kamu lihat teman-teman ya. Saya sudah acak kad-kad ini. Saya tidak plan ya. This is unplanned. Dan tertarik energi ini. Saya sangat berterima kasih dengan kamu semua hari ini. Saya merasakan dari awal tadi ya. Beberapa ataupun sebahagian besar dari kamu benar-benar memfokuskan energi seseorang di sini. Maka energi ini tertarik dengan begitu kuat. Dia memberitahu kamu dalam diamnya. I am your soulmate. Ada hati yang berbunga. Menunjukkan apa? Dalam kedinginan hati ini, purple menunjukkan kedinginan. Warna ungu ini menunjukkan kedinginan. Hubungan yang didinginkan. Tetapi hati yang masih berbunga. I am your soulmate. Ketahuilah, kamu adalah belahan jiwaku. Ini adalah cinta sejati di antara kamu dan dia. I am your soulmate. Dia ingin kamu tahu kamu adalah sebahagian daripada divine counterpart si dia, teman-teman. Wow, this is amazing ya. Tidak menyangka dapat keluar kad ini hari ini. Kita akan lihat dengan lebih jauh lagi. Apakah yang ingin dia utarakan kepada kamu? I feel strong chemistry when I'm near you. Ini membuatkan dia ingin meniduri kamu, teman-teman. Jika kamu tidak pernah berhubungan fisik, ada keinginan yang menggoda dia. I feel strong chemistry when I'm with you. Orang ini sangat ingin menyentuh kamu, teman-teman. Terpulang ya, sama ada ini kamu pernah berhubungan fisik dengan dia ataupun tidak pernah. Tetapi ada cinta yang berbunga-bunga di hati. Ingin merasakan ya, momen-momen kebersamaan bersama dengan kamu. Kerana ada ketertarikan fizikal, chemistry yang sangat kuat. Chemistry ini pastinya sudah merujuk kepada bukan saja perasaan ya. Perasaan ya teman-teman, betul. Tetapi kemudiannya akan menarik ingin bersama kamu secara fisik. Di sini orang ini seperti menginginkan kamu dan bukan orang lain. Saya merasakan seperti jika dia pernah atau masih ada hubungan fisik dengan pasangan sahnya ataupun orang lain ya. Sepertinya dia, I don't know why ya, should I say this? Apakah saya patut menyatakan ini dalam bacaan ya? Sepertinya dia hanya akan memejamkan matanya sewaktu melakukan, nah ini adalah untuk 18 ke atas ya. Jika dia bersentuhan dengan orang lain di sini teman-teman, untuk 18 ke atas, dia sepertinya memejamkan matanya, membayangi kamu. Wow, saya menarik energi itu hari ini ya. Walaupun dia tidak dapat bersama kamu, yang dibayangkan bukan orang yang sedang dia lakukan itu. Dia membayangi kamu. Kerana dia mempunyai strong chemistry dengan kamu di sini. Dia memejamkan matanya dan membayangkan kamu.
I still remember the smell of your perfume. Kamu tengok ya, kad-kad ini ada kaitannya. Sambil memejamkan matanya, dia berimajinasi kamu adalah orang yang dia sentuh dan masih mengingati bau badan kamu, bau minyak wangi yang kamu kenakan di sini. Ini sangat personal teman-teman ya, sangat peribadi pada saya. Orang ini benar-benar very obsessed with you. Walaupun dia pergi meninggalkan kamu, dia tahu dia sudah memiliki hati kamu. Ini sudah membuatkan kepuasan di hatinya. Dia pasti bila-bila pun dia pulang, dia tetap akan dapat memiliki kamu. Orang ini begitu mengingati kamu, bukan saja melihatkan kepada gambar-gambar kamu, dia juga mengingati minyak wangi yang kamu gunakan. Nah, pasti beberapa di antara kamu mengatakan, tidak kak, saya tidak pakai minyak wangi. Tidak mengapa. Setiap kita mempunyai bau badan yang tersendiri. Orang ini mengingati bau kamu. Teman-teman, bukan haiwan sahaja yang selalu menghidu ya, ciuman daripada satu sama lain. Manusia juga seperti itu. Manusia juga mempunyai bau badan yang tersendiri. Kamu mengingati bau cowok ini. Cowok ini mengingati bau cewek ini. Dia sedang merindukan. Ini sangat personal. Seperti ada yang sudah berhubungan fisik di sini. I enjoy every moment spent with you. Kamu lihat, kad yang terbuka ini seperti sebuah cerita yang sangat sinkron. A, B, C, and D. Seperti ada turutan cerita di sini. 1, 2, 3, dan 4. Kamu lihat sendiri teman-teman. Kad ini saya buka ya setelah saya shuffle kad-kad ini. Kamu lihat sendiri teman-teman, ditarik secara random. I enjoy every moment spent with you. Dia sangat bahagia dengan setiap masa yang diluangkan, memori-memori yang pernah dikongsikan bersama dengan kamu. Nah, kamu lihat teman-teman, you know how I feel. Tidak ada orang lain yang dapat memuaskan dia atau memahami perasaan dia. Hanya kamu yang mengetahui apa yang dia rasakan. Maka orang ini sangat selesa dengan kamu. Maka saya sudah menarik energi tadi ya, memejamkan matanya atas 18 tahun ya, seperti berimajinasi kamu adalah orang yang dia sentuh, bukan orang yang dia sentuh saat itu. Wow, amazing ya. Kamu lihat kad yang pertama ini. I am your soulmate you guys. Dan di sini kamu lihat teman-teman, please stay. Jangan ke mana-mana. Ini saya sering tertarik kad yang sama ini dalam beberapa pembacaan saya yang lepas. Nah teman-teman, kamu lihat sendiri ya, especially for you. Kamu orang yang sangat penting ya di hati orang ini. Kita lihat initial yang bakal hadir. Jika tidak ada initialnya, tidak perlu sedih teman-teman. Yang penting adakah pembacaan ini resonate dengan situasi kamu. Jika tidak resonate, tidak mengapa. Yang penting seperti saya selalu terapkan ya, apakah bacaan ini menyentuh hati kamu. Jika bacaan ini menyentuh hati kamu teman-teman, that's all that matters ya. Itu sahaja yang penting. Tetapi jika langsung tidak resonate, jangan dipaksakan. Mungkin pembacaan kali ini bukan untuk kamu. Jangan cuba sesuaikan dengan kondisi kamu yang tidak sesuai ya. Kerana ada beberapa di kolom komentar yang saya lihatkan jika saya membaca ya, sepertinya pembacaan itu sebenarnya tidak resonate dengan kamu, tetapi beberapa di antara kamu cuba masukkan seperti ingin selitkan energi ini yang tidak sesuai dengan kondisi kamu. Jangan lakukan itu. Tidak semua pembacaan akan resonate dengan kondisi kamu teman-teman. Hanya ambil bacaan ini jika kamu benar-benar merasakan. Harus bersikap tulus, jujur dengan diri sendiri. Adakah pembacaan ini menyentuh hati kamu? Jika memang terasa sentuhannya, maka ini adalah pembacaan buat kamu. Jika tidak ada sentuhan, tetapi yang dirasakan seperti tidak sesuai, kamu cuba sesuaikan, ada rasa marah, frustasi, dan this reading is not for you. Itu adalah cara-cara untuk kita ketahui sama ada setiap pembacaan itu untuk kita ataupun tidak. Baik teman-teman, di sini ada Q, Quebec, L5, X, X-ray, energi mantan, N, Norway, B, Bravo, C, Charlie, C, R, Romeo, U, uniform. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang militer, polis, anggota-anggota yang memakai uniform ya, bekerja di hospital, penjara, pejabat-pejabat pemerintah, kerajaan yang memerlukan uniform ataupun name tag ya. Mungkin di pejabat pemerintah, government officers, Y Yankee, J Juliet, V Victor dan O Oscar.
Saya harap jelas teman-teman ya. Jika tidak ada inisial ini, tidak perlu bersedih. Baik teman-teman, saya mengucapkan terima kasih untuk kamu yang menonton video ini daripada awal sehinggalah akhir. Tidak kiralah teman-teman ya, jika kamu pause menontonnya nanti-nanti. Kamu boleh lakukan itu kerana pembacaan saya selalunya panjang dan sekali di-upload di YouTube, sentiasa akan berada di YouTube. Tidak perlu tergesa-gesa mengikuti sebuah pembacaan. Yang penting kamu faham teman-teman. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.